Non mi si nomina la squadra... Dai dai, creo la cazzo di partita allora Però se non ti calmi, guarda, due calci alla mozzarella, te li tiro Ma alla mia mozzarella? Guardi questa sera così, facciamo le grandi partite, le ho su daily motion Mettiamo su Vimeo un belito Ma dai, ma qua è... Mettiamo su... Ma come vabbè, ma poi è... Ma sono tutti... Ma sono tutti i lili, una secchiata d'acqua ti muoiono... Ma sono tutti i miei! Ma quanti? Muoiono tutti i miei, lì... Ma sono tutti i tuoi Paradossalmente sono quello messo meglio, mi sa, perché sono... Non c'è la pistola d'acqua, c'è il turni dopo Ma dai, quindi ti ha una bomba d'acqua per forza Devi sbrigare, cazzo, se ti devi sbrigare, porca... Ma ce la fa! Non è buono, non è buono, per forza, non ti dico perché, perché poi... Non ce la fa Cacca troie, cacca troie, cacca troie Beh, uno solo, non è successo niente, sembrava chissà cosa doveva succedere Sembrava Carlo Conti, invece Sembrava Carlo Conti, invece era Aldo Biscardi, infatti, perché guarda Oh, Carlo Conti, no! Ma non ti s... Comunque sei Rick Grimes, tu Chi sono io? Eh, vabbè, non lo sai, perché non hai la cultura Non l'hai studiato nel subsidiario The Walking Dead, tu Porca vacca, che schifo, la merda puzza Eh, cosa vuol dire? Eh, beh Che vedi gabbiani, il mare è proprio bagnato Non fare così, dai che mi preoccupo Ma dai, ma guarda te No, va capire, se non urca No, Smallville, no, dai, dai La critica l'ha già abbattuta abbastanza Com'è che si faceva il salto? Che schifo è tua testa Doppio salto, doppio schifo Adesso si verrà il mio incredibile zuppa di... Ma no, all'inghietro, è uguale Provo così Ma mi fai male Ma dall'altro verso, di qua, dove lo butti? Ma che mi prendi il g... Ah, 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 ah Dai, unro, tira la tua freccia Ma che unro di merda Guarda No, no, se uno stava con le frecce Guarda che me li fai... Non siamo più amici mai se lo fai, eh Prendo questo Non posso, no, non ce la faccio a colpire il moro È troppo mio franzo Non ce l'ho poi La tiro di là Ma come? Dai, dai, tira la, dai, dai Ma come fai? A me l'ho tirata Ma sei scemo, allora Perfetto Ma sono i tuoi ti sei preso poi Sì Ma sei proprio un crostino Dai, testa di cazzo Ti sbrighi Calmo, devi fare Che cosa fai? No, ma perché smolvi? Adesso, ma do, adesso faccio una rivolta, guarda Dai, dai, però, porca vacca, non si sbriga Mi fissa Porca, sei il cretino, espri Guarda che lì esplode Ma dai, che ce l'ha Esplode la Germania Ma di là la devi mettere la troppa Efficiente Capace, torna sul muro di Berlino E si distrugge un'altra volta Salta, salta, esplode, salta Ma non così di più Ma te parteggi per... Ah, basta, non ti difendo più Marò Spero che saltava meglio E che dino, però, manche Non c'è rinco Non c'è rinco Non c'è rinco Non c'è rinco Troppo, troppo, troppo Ti amo La mina, la mina, la mina Guarda che mi troppo Ah, aspetta, troppo, troppo Fammi rifare Dove vai, che mi viene a far compagnia? Ah, c'era il fuego Il fuoco Dai, vendicami Ave, come stai? Vendicami Vendicami Con quelle tasto ti vendico Non mi ricordo Ti invio Ah, no, no, no Che tuffo di testa, tenna naten Bellissimo Ha fatto floff proprio come la cacca Dai, dai, dai Tu, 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 tu Di da l'acqua, di da l'acqua Finiamo tutti giù, finiamo Dai, ancora con me Porca vacca, che gavettone nooo dov'è questo qui, trovo due pugni vado dagli un pugno incredibile nella faccia ma perchè ci metti come bastoni? e perchè hai fatto quella cosa che hai ucciso Smallville e tu me hai ucciso 2 e me l'hai uccisi ma tu è ma infatti... tanto non prova piacere chiè? chiè? così facciamo un bel botto quante io tolto? 10? No, io ho tolto un bel po' eh. Con l'invio alta F4, si. Ah, io ho tolto... Ma di me è giusto, sei cretino. Dai, dico come si usa decentemente. Ma con la barra come si usa, cretino? Eh, poi, se si attiva e poi consuma le frecce, no? Ma io non ho capito. Io ho capito, se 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 frecce, eh. Così ho capito io. Ma sei deficiente, come hai fatto? Devi dirmi bene come funziona. Eh, ma premi i barra e poi vai su. Che nome è caschie? Guarda, non è buono! Guarda, non è buono! Eh... Si attiva adesso. E mo? Come faccio io? Stai sott'acqua! Stai sott'acqua Zuppa! Stai sott'acqua Zuppa! Non guardare! Non guardare! Finirà tutto! Adesso sto nell'acqua poi Zuppa. Non ce la fa però. Sto la tiro sui piedi adesso. Non mi ha fatto niente. Non è buono. Cappo! Mi scappi e nascondi qua, mi nascondi. Allora, dove vai ora? Adesso ti spacco la faccia. Prendi il centinaio di lanciolo di sotto. Dai, dai! Cos'è? No, cosa fai? Ma guarda che... Ah, ti torna un pochino indietro. Eh, che precisione! Ma che culo di me! Che precisiones! Che precisiones! Ma che culo di me! Sto per forza! Ammagganciate il culo! Ma perché si... Oh! Oh! Ma ce la stai? Oh! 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 Ho capito! Ma nell'acqua tra l'altro! Ma guarda che non fa niente! Ho perso tutta la... Ah! Eh! Mi chiedo! Ah! Non aspetta non cado! Ah! Adesso! Adesso! Adesso hai fottuto! Ah! Ce la faccio! Ce la faccio! Non ce la faccio! Facciamo così allora, guarda! Ce la faccio! Ma non ho fatto niente! Eh! Però aspetta! Ma cosa? Dieci! Ma guarda che sono morti! Abbi pietà! Abbi pietra! Ma guarda che sono... C'ho solo quel verme io! Ah! Non ce li vedo! Ce l'hai diciotto! Perchè troia! Non ce li vedo mai però, mi sa! Ma se ce ne è dato? Ma guarda che combo! Guarda che combo! Guarda che combo! Guarda che combo! Ha fatto due seni! Ma dobbiamo fare qualcosa per me che angela! Ma col jet con il shottato! Non andare giù nell'acqua cos'è qua! Che cosa si spegne! È una copilaggina allora! Eh! Addio! Ma no! Eh! Quante ce ne erano! Eh! E poi da lì non esci mai più! No! Non esci mai più! Anzi! Capace esci di sotto! Sai cosa faccio io? Eh! Vai! È provata immagino! No! Ma che forse ti sono sbloccato! Andiamo insieme! Sei scemo! Ahaha! Ahaha! Ma sul mio cappè! Ahaha! La mia cappè! Ahaha! Dai! Dai! Eccolo! Eccolo! Ho trovato! Ho trovato! Ho trovato! Non c'è nessuno su cui usarlo! Ahaha! Lo butto qui a cazzo! Ma siete bastardi siete! Ma che schifo! Ma dai! Ma non c'altro! Eh beh! E li butta sott'acqua due! Ah! Non ce la fa! Ma... Un barra si sa! Allora! Fa la capriolo! Eh vabbè! Ah! La cagnotta! Ma salta in avanti uomo di merda! Non ce la fa! Non ce la fa! Non ce la sta fa! Non è buono! Porca vacca! Guarda si è portato dietro! Sette litri d'acqua si è portato dietro! Ma cosa vuol dire? Ma tira! Muoviti! Testa di canter! Non capirla! Quattro! Tu lo sapessi! Che deficiente! Ehi specchio! Ti tiro un accendino nella testa io eh! Ma... Ma io sono voluto... Non frega niente! Ti tiro un accendino nella testa! Va bene! Io te lo levo bene! Ma non... Guarda che... Ma non farlo! Ma non farlo! In memoria degli anni! Ah no! Guardate! Lo sapevo io! Adesso ho il bernocco! Che moco! Eh madò! Non me l'aspettavo questo colpo! Eh madò! Anzi questo colpo in testa! Oh Giza no! Non farlo dai! Che... Cioè... Tanto lo uccidi in un secondo momento! Eh ma che palle! Ma la seconda già! Porca vacca! Lasciagli la granata sacra lì e scappa! Però non voleva farti male quindi... Ma dai! Ma muovi! E con me puoi farlo! Prima con espirito non potrei! Eh no! Ma sei cretino! Non c'è una cosa che mi ridà la vita! Lo faccio! Lo faccio! Ma lì? Ma salta via cretino! Ma era deficiente! Maronne! L'ho fatto! Ah, vedi, tutto programmato! Non l'hai tolto un capo? Eh, però adesso sono stati entrambi quelli di laser Ma si che c'è! Ma fagli quello penetratore agli laser lì sotto, no? Eh no, ce l'ha con me! Deve menare mia mezza! Si! Eh no! Neanche che lo sprechi! Lo faccio! Io vorrei anche capire cosa mi dice però prima di morire, perché non ho capito Ahia! Non l'ha colpito! Che schifo! Ma perché ti ravagli nei pantaloni? Ma, mori! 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 Ma do la precisione! Mamma minchia! E che è partito! Hai avuto un culo di verde, hai avuto la precisione! C'aveva il nostro incredibile, porca vacca! No, ma sei cretina bomba banana! No! No! Ahia! Ah! Ne è caduta! Ma porca! Uh! Eh, mi sono morto entrambi! Eh si, ciao! No, forse uno o no! No, sono morto entrambi, sono morto entrambi! Vabbè, se uno o no, comunque lo faccio! Eh no, sono proprio già morti! Ecco qui! Non l'ho visto! Sì, lo sono! No, no! Eh stro, eh stro! Eh, me l'ho invitata capace! Oh, caracca! Ma che volo! Ma il 77 ne hai, per forza! Sono 73 bari in quella pozza! È ora Marco! Mame! Eh! Per prima! Ma sei scemo! Eh! Ma prima, scusa! Guarda che è capace non ti ucciso! Eh, ma per forza! Ma adesso io faccio un macello qui! Tu invece mi hai ucciso! Eh, me lo merito! Però adesso faccio un macello! Ma cosa sta facendo? Ma cosa sta facendo? Guarda che... Ma che... Cosa stai facendo? Deciditi così! Almeno fagli il buchetto a Marianna qui, tutta a parte! Quante rosse per ora! Non so, ancora mi sa! Ma... Ma lì non ci passa neanche un pene! Ma sei scemo! Ma era molto più potente! Ma dai! Dove è caduto? Ma tutto è nell'acqua! Tutto il spreco di cibo, guarda! Eh no! No, non posso muovermi da qui! Metti un secondo e lanciala verso l'altro! La poco banale! Lo faccio! Lo faccio! Lo faccio! Ma... Grettino! Scusa subito! Lo faccio! Ah, è morto oggi! Hai visto! Orca vacca! Carca troia! Adesso che sei lì! Ah, è una bolla! Dai! Non ti faccio pena! No, mi fai il pene! Eh, quello lo sapevo già! Te lo spiagli davanti, muore! Puoi cagliarti! Te lo dici sempre! Ma sei scemo! Ma... Ma che spavento! Ho avuto paura per la tua incoglumità! Ah no! No, sono dentro! Ah, volevi fare il bagnetto? Ah! Eh sì! Volevi fare il bagnetto! Volevo fare il bidet! Ma non tirarmi questa qui dentro! Moriamo tutti! Ah ah! Ah ah! Porca troia! Sono morto anch'io! Ok! Che crepire! Ma porca vacca! Senza far niente! Com'aria! Annaggia quello lì che si uccide per fare... Tarza io non lo so! Più che ti perlazano! Ah! Ah! Claro! Triccola!